Helo a croeso i'r sesiwn yma o Sir Gâr Greadigol. Melanie Owen ydw i ac yn ymuno â fi heddi ydy Elen Rhys, Comisiynydd am S4C. Os oes gennych chi unrhyw cwestiynau hoffech chi ofyn, mae croeso i chi wneud wrth popio cwestiwn yn y bocs Q&A. Elen, diolch yn fawr iawn am ymuno â fi heddi. Sut wyt ti? Mae dwi'n iawn. Yr Egin yw cartre S4C, a lle yng nghartre fi, ond dwi ddim wedi bod fan hyn ers Chwefror, mis Mawrth y llynedd. Ers y clo, ti'n gwybod? Ie, wel, croeso nôl. Felly dyma fi. Mi ddes i yma ar gyfer Eisteddfod ti ar gyfer rhagbrofion, ond na o ran gwaith a gweithio, dwi wedi bod yn brysur iawn o gatre. Wel, mae'n lysh cael ti nôl. O, mae'n hyfryd bod yma. So, beth wyt ti'n neud o gatre ti ar hyn o bryd te? Beth yw dy swydd di? Oce, fy swydd yw, yr enw swyddogol yw Comisiynydd Cynnwys yn gyfrifol am adloniant. Beth yw comisiynydd? Be mae comisiynydd yn neud ydy comisiynu yn penderfynu pa raglenni sy'n mynd ar y sianel ar S4C. A mae fy genre, be dwi'n gyfrifol, adloniant yn eang ofnadwy. Dwi'n gyfrifol am gomedi, cerddoriaeth, adloniant ffeithiol. Mae'r pegynnu mor enfawr. Mae'n mynd o'r noson lawen ar un llaw i Jonathan. Mae'n mynd o digwyddiadau byw a canu Gymru i gomedi fel rybys. Mae'r ehangder yn anferth a trio ffindio rhywbeth i bawb ydy'r gamp. Nid popeth i bawb yn sicr. Achos byswn i yn dadle mae adloniant ydy'r genre mwyaf swnllid ohonyn nhw gyd. Yn bendant, o mae gen y lleidfa enfawr gen i hefyd. Os dyn nhw'n licio rhywbeth, da iawn ynde. A mi gowch chi glywed, ond os dyn nhw ddim yn licio rhywbeth, wel... Chi'n clywed wedyn hefyd. Mae'r sŵn am hwnna. Os ydy'n gyfres, falle, unrhyw genre arall, falle bod nhw'n fwys i det am dweud, doedd hwnna ddim i fi. Ond os oes yna rhyw gomedi neu rhywbeth dyn nhw ddim yn licio, beth oedd y rybys yna? Felly, mae'r ymateb yn amlwg yn y genre adloniant. Ond mae'r calon yna, mae bobl eisiau fe, mae nhw eisiau fe bod yn dda hefyd. Ond yn amlwg, rwyt ti yn ffantastig yn swydd ac wedi cael llwyddiant arbennig eleni yn do. Beth ddigwyddodd eleni? Ysgol ni Maes Incla, ie? Yn union, ie. Dim ysgol Maes Incla, nath o ennill yr rhaglen ore dros gyfnod clo. Reit. Ar draws Pryden, felly oedd o'n erbyn pethau fel Piers Morgan a Good Morning a lot o bethau gwahanol. A nath dim ysgol Maes Incla ennill. Di'r clod ddim i fi o gwbl. Mae'r clod i'r tîm ffantastig gynhyrchodd y cyfan, Darlun, ac wrth gwrs i'r gymuned sbesial iawn y Maes Incla yn Gaernarfon, roddodd y ffydd a'r ymddiriedeth i ni fynd yna a ffilmio mewn cyfnod anodd iawn yr ysgol a'r gymuned. Os oes rhywun eisiau gweld y rhaglen, mae yn digwydd bod ar y clic ar hyn o bryd dim ysgol Maes Incla, achos wnaethon ni ail dangos hi achos bod hi wedi ennill. Yn union, a dylse pawb dathlu llwyddiant yna. Mae'n llwyddiant i Gymru a llwyddiant i chi wrth gwrs. A mae wedi profi. Yn ystod cyfnod Covid, dwi wedi gweithio o gatre yn y myjamas weithiau. Fel ni gyd. Flat out. Yeah. Ac ar un pwynt pan ddigwyddodd hyn, o'na gymaint o raglenni o ddim yn gallu digwydd. Felly, oedd yr amserlen, oriau wedi diflannu o'r amserlen. Be dyn ni'n mynd i wneud? Felly, oedd rhaid i bawb addasu'n gyflym iawn. A mae'r sector a'r cynnyrchwyr a'r syniadau wedi bod yn ffantastig. Mae wedi gwneud i bobl feddwl mewn ffyrdd gwahanol. A mae wedi gwneud i ni feddwl yn greadigol hefyd, a wedi dysgu gwersi i symud ymlaen i'r dyfodol hefyd. Ti'n meddwl bod y gynulleidfa nawr eisiau rhywbeth yn wahanol achos dyn ni bod trwy'r cyfnod clona? Ti'n gweld llwyddiant o pethau fel sgwrs dan y lloer ac yn y blaen? Ti'n modd, pethau mor syml, ond bod bobl eisiau nhw, yn dydyn? Wel, yn y dechrau, oedd o'n ddim yn hawdd comisiynu, ond oherwydd mae Covid oedd yn digwydd, oedd o'n nifer o bethau Covid a bethau felly, ond mi ddaeth y syniad sgwrs dan y lloer i ni, Elin Fflir yn cyflwyno, ac ar bapur radio yw rili, ond bod e dan y lloer. A chyfo be, mae pobl wrth i boddau, jyst yn gwrando ar y sgyrsiau, ar amrywiaeth eang o bobl. A mae fel mae pawb yn licio mynd am dro a gwrando ar podcasts a cael cwmni a sgyrsiau.
Felly, ydy mae honna wedi bod yn lwyddiant, a rhywbeth dros dro y cyfnod clo oedd o, ond erbyn hyn, mae yna 2 gyfres arall wedi'i chomisiynu, mae bobl jyst wrth i bodde. Lle bach mawr, cyfres arall, les i gomisiynu lle oedd gwyneiddiwr a Mandy Watkins yn creu pethau o gatre, a nawr mae cyfres newydd hen tŷ newydd wedi cael ei chomisiynu, sydd wedi tyfu o'r pethau, ac o fod yn greadigol, mae yna bethau wedi gallu tyfu sydd wedi bod yn wych. Felly, weitha'r Covid, mae yna nifer o wersi sydd wedi cael ei dysgu, a diolch i'r bobl sydd wedi gweithio ac wedi ymateb i'r cyfan mor wych. Yn union, ymateb mewn ffordd creadigol iawn, edrych am rhywiaeth, sut gallen ni gweithio, dim just stopid. Steddfod tŷ ydy'r enghraifft ffantastig o wythnos yma. Mae wedi bod llwyddiant enfawr. Fyswn i'n dweud falle y ffordd gorau mae fe erioed wedi cael ei addangos ar teledu. Dyna beth fyswn i yn fy marn i. Wel, mae'r cyflwyno'n wych. Mae'r set, fyswn i'n dadlau y set gorau yn y byd. Gyda Llangrannog a'r tywydd braf. Ac ie, mae'r steddfod wrth gwrs, mae'r cythral canu wedi bod yn y gorffennol a'r cylch a'r sir. A bobl rownd y maes, a dyn ni'n colli gweld bobl ar maes. Ond mae teimlo llawer mwy cynhwysol. Mae pawb yn gallu cymryd rhan, a gymaint o elfennau dwi'n meddwl, wrth symud ymlaen i'r dyfodol, dyn ni wedi gallu dysgu ohonyn nhw. A falle, cynyddu'r gynulleidfa hyd yn oed fwy bobl felly, fysa ddim fel arfer yn mynd i'r maes, ond nawr cael cymryd i gyd mewn. Ie, mae sialenser dydd a'r pethau'r dydd, mae unrhyw un yn gallu cymryd rhan. Ys dim rhaid i fod yn eisteddfodol, o gwbl, mae'r steddfod i bawb. Yn union. A ydy hwnna'n newydd nawr drwch di dros y tymor hir? A ffordd wyt ti'n edrych a gweithio yn y dyfodol? Wel, dyn ni gweithio fel tîm efo'r Urdd, ond ydyn dyn ni'n cydweithio, a mi fyddwn ni'n edrych, mae'r Steddfod Genedlaethol eleni yn mynd i fod yn edrych arno'n wahanol. Ond mae'r Covid wedi gwneud i ni gyd feddwl, wedi symud ni'n gynt o be i'r lle o'n ni eisiau cyrraedd, dwi'n siŵr. Ie. Ac i feddwl ac i wneud pethau'n wahanol. Cyrraedd y dyfodol, jyst bach yn gynt. Bach yn gynt, o rhaid i rhywbeth. Bod ni gyd yn neud falle yn pyjamas ni gatre, fwy a wir. Ond felly, drwch di, yn fras, sut nes di cyrraedd e? Achos i fi, fyswn ni ddim yn gwybod sut fes ni'n cyrraedd drwch di, pe bai fi eisiau. Fyswn ni ddim yn gwybod sut, pwy'n camau i gymryd. Neu fi, ac yn ei beth yn dychmygu, fyswn ni'n efallai beth. Fi, y gwir yw, does na'r un rôl llwybr i gymryd. Does na ddim fel, os wyt ti eisiau mynd i gynhyrchu, wyt ti'n dilyn rhyw rôl, neu os wyt ti eisiau mynd i ddysgu, ti'n dilyn rhyw rôl. Mae comisiynu. Wel, mi ddechreuais i fel athrawes. Ac pan o'n i'n dysgu yn y Bari am 2 blynedd hapus, o'n i'n arfer sgwennu sgripts i raglenni addysg. A wedyn, a ni'n ein bach o gyflwyno. Mae un peth yn arwen at y llall o hyd, ac os ti'n cael cynnig unrhyw beth, cer ato fo, wedyn mi ddoth na rôl. Yn y dyddiau, dwi'n credu bydde hyn yn digwydd nawr, dwi'n yn siŵr, yn edrych y BBC yn chwilio am gynhyrchwyr addysg os oeddech chi wedi bod yn athrawon oedd yn edrych ar ôl cerddoriaeth. Union be o'n i'n neud, felly mynd i mewn i wneud rhaglenni addysg byw radio. Dwi'n gwybod os ti'n cofio nhw? Na, ti lot ifanc i gofio pawb yn eistedd o gwmpas y radio i wneud y sioe gerdd, ond dyna lle ddysgus i sut i sgriptio. Dyna lle ddysgus i sut i dorri, a ti'n gorfod torri popeth efo tap. Na lle ni'n gorfod wneud popeth, ond dyna lle ti'n magu dy grefft. A wedyn, hynny'n mynd i greu mwy o animeiddiadau, greu pethau Saesneg, dechrau sgwennu pobl y cwm. Unrhyw gyfle yn dod, dyna ydy'r gyfrinach, dwi'n meddwl. Os oes rhywun yn agor y drws i ti, allai beth? Ie, pan ddim. Sgyn ti'n byd i golli. Achos wyt ti'n mynd i gwrdd â bobl gwahanol, ti'n mynd i ddysgu sgiliau gwahanol, a ti'n mynd gwybod i ble mae'n mynd. Ond fel ddedodd rhywun wrth y ti, os di rhywun yn agor y drws, cymero, ond ti sy'n gorfod mynd mewn y drws a gorfod cadw dy hun i fewn. Felly mae o'n waith caled, gwneud orau bob tro, ond mynd amdani, a jyst gweld pob cyfle fel cyfle, achos ti byth yn gwybod. Ac pan mae un drws yn cael, mae drysau'n agor. Achos fi sy'n y BBC am 1 mlynedd ar 20, sy'n swnio'n amser hir, a mae o'n hir. Ond nath o fynd o dechrau radio, i wneud animeiddiadau, i wneud rhaglenni plant, i wneud steddfod, i wneud digwyddiadau. Felly mae jyst un peth yn arwen at y llall drwy'r amser. A wedyn, nes i adael y BBC, penderfynu dyna ni, a ni'n mynd i ddechrau ar fy liwt fy hun, a'r swydd yma'n dod lan.
Ar wedi, o, cer amdani. No way, meddwl fi llai byth neu hwnna. Cer amdani, sgyn ti byd i golli. A fel ti dweud, yr imposter syndrome yma. Dyn ni gyd yn meddwl bod ni'n methu a dyn ni yn gallu. A na i gael ffydd yn ein hunain i fynd amdani ydy un o'r pethau pwysicau ydy'r neges i geni. Achos os ydych chi, mae unrhyw un yn gallu gwneud unrhyw beth, ond ych chi fynd amdani. Ac mae'n iawn i fynd trwy'r drws a methu. Ydy. Yndyti. Ti wedi dysgu rhywbeth? Gwers, wastad wedi dysgu. O, bob amser. Mae'n gymaint o bethau dwi wedi gwneud sydd ddim yn dda, ond dwi wedi dysgu oddi wrthyn nhw. Ie. A na i ddim wneud nhw eto. A ti beth yn mynd i bod yn arbennig o tro cyntaf ni? Ti'n neud eich gwaith na gwy ti? Na'r peth? Dwi'n wneud mistakes yn yngwaith i rwan. Dwi'n comisiynu, weithiau dyn nhw ddim yn greu cystal, weithiau maen nhw'n hit. A ti rwy'n byth yn siŵr. Na, yn union, ond ti wedi cael sawl hit yn dod. Dwi'n credu gobeithio ti wedi hela siwrwyr iddo ni. Do, i roi blas i chi o'r amrywiaeth eang sy'n geni dwi'n gwarchod ac yn edrych ar eu holau nhw. Gewn ni cael look bach arno nhw nawr. Croeso ymlwg o tatw si i gwely a brecwast theramnogi. O, ti dechrau chwsu fan, Matthew ma. Fa na bob dim yn fama de i rywun cael arhosiad ymlaciol o'n ei. Smeirio hwnnw ma. Hei, gyda di thresholds di, alle ti fod ar telefisiwn? Ti'n meddwl? Dwi'n meddwl. O, mae hynna'n golyg yn dweud. Mae hwnna dal yn y bog yna. Mae'n peth ridiculous. Dwi'n tyfu cymffon o fama. Magic touch gen o'n ma raid. Mae di bynnu pa mor fawr dydd y lollipop di'n dydi? Wel, sy'n neb di gwneud eto, de. Cofia, ni yn sôn am fabwysiadu real-life human being fan hyn, nag prynu wig newydd. Mae social worker yn dod i weld ni. Siwt i ti'n mynd i fod yn drag queen ac yn dad ar un pryd e? Actual job hi yw judgeon ni. Job hi yw asesu. Croeso, i prodas 5,000. Pa fath o brodas da chi isio? Football. Lerpwl. Hefo'ch gwaith chi rwan, ydych chi eisiau dod o elfen o hwnna i fewn? Buwch. Pat. No! Oh, right. Newn ni byth anghofio am y diwrnod bach hyn. Absolutely. Pabam y plu am nhw sydd eisiau'n helpu ni tro ma. Mae gen i ffydd y mobl yr ardal ac y mobl llan y stimdwy. Anhygoel. Canolfan addysg Ysgol Glantab. Mae ganolfan ar gyfer disgyblion uwchradd sydd ag anghenion dysgu dwys a chymleth. Mae'n fawr wych! Ti'n barod i weld e? Ydw. OK. Waw. Mae hwnna yn anhygoel. Ti wedi cael yn spot on. Excellent. Na, Fi'n dwlu arno fe. Fo, gyda ni fflama. mae hiwmor yn beth huge yn Bethesda, a'r canu oedd yn dod o'r chwarel. Mae derbyn berniadaeth yn gallu bod yn anodd, dydy? Dydy reid y hun allan ar lwyfan ddim yn saff na di. Clysgyrlach dwi o Lawrence, Kansas. Cyfais fy hydol gan gerddoriaeth Cymru. Dwi'n Carey in Devonland. Yeah, I was a boy soprano. Is it gwych or gwych? Diolch yn fawr. Mae ysgol Mae'r yn ysgol sbesial iawn iawn. Da ni'n ysgol sy'n pwysleisio ar wobrwyo plant yn aml. Pwy o Iesu Grist? Dydd sbesial ma oedd efo magic. Mis Wawf, Can i Gymru, wrth gwrs. Sdim ots am yr arddull, really, os mae fe'n gan da. Enillydd Can i Gymru 2021 ydy Bach o Hwnna gan Morgan Elwy! Bach o hwnna. Bach o hwnna. Croeso i y Wel Goch. Owain Mo Williams! Amanda Bryderol Tama! Neil Taylor! I think our chances are great. Mae'r rhaglen yma yn hedfan. Oni Gleisiak! Mae fwy o bubbles yma na henaid yn Bydd Elen Rhys. Mae popeth wedi sanitiso i'r fodfedd ola, hyd yn oed Nigel. Garden Coch! Gareth Edwards yw y rygbi player mwyaf enwog yn y byd. Nos da. Blas yw hwnna. Dwi'n siŵr bod ti'n hynod o falch yn edrych nôl ar hwnna, gweld gyd o llwyddiant yr het. Ti'n really twtio ar bywydau bobl gyda'r swydd wyt ti'n Mae yna rhywbeth i bawb fyna. Yn bendant, am amrywiaeth. Yr amrywiaeth yw e. Yn union. A mae rhaid i ni fagu croen eitha caled yn y swydd yma.
Ti'n bod, i bopeth ddim i bawb fel ni'n deud, a dyn ni yn gwybod, a derbyn hynny, ac ar ddiwedd y dydd, fyddai ddim yn comisiynu i fi. Mae rhaid i fi gofio dyna'r neges bwysig dwi'n gorfod cofio o hyd. Ddim beth dwi'n meddwl sy'n mynd i fod yn dda, be fysyn ni'n wylio. Meddwl pwy o'r gynulleidfa ac ar gyfer beth ydy popeth. Wel, mae'r gynulleidfa ni heddi wedi dod a llwyth o cwestiynau mewn, so mae rhaid i ni trio mynd trwy dyn nhw oes. Felly, yr un cyntaf yw, os oes gan rhywun syniad am raglen, be ddylent fynd gyda'r syniad? Felly, beth yw'r cam cyntaf? So, mae gen i chi yr hit nesaf, lle chi'n mynd efo? Wan te, mae'n dibynnu ydych chi'n berson unigol neu ydych chi'n gweithio i gwmni. Dwi'n hapus i bobl anfon syniadau ata fi, elen.rhys@ysbrydoli.cymru, ac yn aml, ychydig, os ti'n eisiau gormod, neu mynd at gwmni a cydweithio gyda nhw a pitio'r syniad. Ond dyn ni yn bobl sydd yna yn barod wastad i dderbyn syniadau ac i roi bobl ar ben ffordd. Ie, diddordeb neu na cyflym yn aml hefyd. A dwi wedi gorfod dysgu dweud na yn y swydd yma. Ond na gyda'r rheswm. Yn union, a mae'r na yn gwers hefyd. Ydy. Felly mae inbox chi ar agor os oes gan rhywun hit nesaf. Gan obeithio bod un o'r nas na ddim oedd yr hit dyn ni wedi methu, mae'n siŵr bod, ti'n gwybod, ond dyn ni yn bobl... Chi beth yn gwybod, do? Chi beth yn gwybod. Chi beth yn gwybod. Mae hwnna'n arwain yn dda arno i'r cwestiwn nesaf, sef, wyt ti'n gwybod yn dy galon pan mae rhywbeth yn mynd i fod yn hit? Mae gen ti rhyw deimlad yn dyfol pan mae yna bethau sy'n dy cyffroedi. Ti'n gwybod, rhywbeth lle mae'r cynhwysion i gyd yna, a maen nhw wedi cael eu cymysgu mewn ffordd sy'n bach yn wahanol sy'n dy gyffroedi. Fel ysgol Maesincla, ond ni'n gwybod am y straeon a'r gymuned arbennig erioed. Un arall hen blan bach yn ei wneud, dod ar hen a'r ifanc at ei gilydd, gyda rhyw fath o arbrawf. A chi yn gwybod, ond weithiau mae ambell i beth jyst yn eich syni chi hefyd. Cymryd y surprise. A weithiau ti yn rili cyffroi am rhywbeth. A chi'n meddwl bod chi'n mynd i gael Rolls Royce, ond chi'n cael rhyw scrap o gar lle. Ond eithaf, chi beth yn wir yn siŵr. Na, a gallu cynulleidfa cymrychu gyda surprise hefyd yn gallu. Yw'r datblygiad cloi iawn o fatha cyfryngau cymdeithasol wedi gwneud gwahaniaeth i'r ffordd ych chi'n comisiynu? Os rhaid i chi cadw llygad ar rhywbeth fydd yn clickbait, neu rhywbeth fydd chi'n gallu postio fideos byr neu rhywbeth fel y ffordd dyn ni'n edrych, nid jyst teledu yw ysbrydoli, nid jyst comisiynu cynnwys llunol teledu ydyn ni, ond hefyd beth arall sy'n gallu dod gyda fo yn y pecyn i hyrwyddo, ac i greu straeon ac i Can i Gymru yn enghraifft gret. Oherwydd oedd gynnu ni'r pethau beirniad, mae'r Twitter sy'n mynd ar y cyd yn fyw gyda fe, nifer o gynnwys ychwanegol yn arwen ato fo, yn creu sŵn, mae'n ffordd wych o'r marchnata, ond o hefyd o greu cynnwys sy'n sefyll ar ei ben ei hun hefyd. So ydy wrth gwrs fod e, mae rhaid i bopeth rwan ddim jyst fod yn becyn mewn ffordd. Yn union, yn union. Cwestiwn nesaf yw, haia, mi wnaeth John Geraint sôn o'r wythnos diwetha, y dylai comisiynydd fod yn swydd am tua 2 blwyddyn. Beth yw barn chdi arno hwnna? Wel, mae hi yn swydd sydd yn full-on, a mae eisiau egni, a mae eisiau gweledigaeth. I fod yn onest, yn sicr mae eisiau mwy na 2, achos mae'n cymryd hyd y 2 i gael eich gweledigaeth chi ar y sgrin ac wedi gomisiynu, ac i gael yr hyder i wybod beth sy'n digwydd. Pan ddechreuais i'r swydd, a dwi wedi bod yn swydd 5-6 mlynedd, so felly bydde John Geraint wedi hen roi'r sac i fi. Mae'n siŵr. Wedi cael gwared. Wedi cael gwared i fi, ond i fod yn onest, mi gymryd i o leia 2 flynedd i gael pethau o'n i'n comisiynu ar y sgrin, ac wedyn i newid y ffordd i greu pethau. Achos mae yna bethau sy'n dod, a os ydych chi eisiau addasu eich ffordd chi, mae'n cymryd hynna i wneud. Di ddim yn swydd am beth, mae eisiau egni newydd a creadigaeth newydd. Ond chi'n dweud rôl tymor hir. Ond di ddim yn rôl am beth yn sicr. Ond mae angen amser i wneud gwahaniaeth hefyd. Felly fyswn ni'n deud bod yn ddeiblyg, yn dyfa. Mae cwestiwn arall wedi dod mewn sydd yn gofyn, ydy Elen yn meddwl bod ei cefndir amrywiol hi wedi rhoi llygad dda iddi yn ei rôl fel comisiynydd? Yna cwestiwn da.
Dwi'n teimlo bod fi'n dod o gefndir amaethyddol, cefn gwlad, wedi fy magu ar ffermwr ifanc. Oedd gweithio i'r BBC neu'r cyfryngau pan o'n i'n fach, fel job bys ni byth yn agos i be o'n i, merch ffarm o'n i, a bobl yn mynd i Gaerdydd oedd efo rhyw, sef hwnna byth di digwydd i fi, a jyst digwydd o gystatlu'n steddfodau ddigwyddodd o. Ond oedd yr ardal o'n i'n dod yn ardal Saesnigaidd iawn, so es i ysgol gynradd Trefeglwys, oedd yn Gymraeg, ond ysgol uwchradd yn Saesneg. Felly, dwi'n adnabod dipyn o bobl sy'n gwylio sydd ddim yn siarad yr iaith, a wedyn dwi'n priodi rhywun sydd ddim yn siarad Cymraeg, sydd ddim rili'n gwylio S4C, a dwi'n cael persbectif arall, a mae'n gwylio rygbi, a mae'n gwylio... Felly, dwi'n teimlo bod fi'n nabod yng nghynulleidfa, wel dwi'n licio meddwl bod fi'n nabod amrywiaeth o gynulleidfa, a mae'n sicr wedi helpu fi i fod yn y rôl yn S4C. Achos mae'n bwysig bod eich cleistyr ddeiar a bod chi'n gallu... Hwna'n idiom gwael i ddeud, be fi'n trio dweud. Ond bod chi'n ganol y pethau, dwi'n trio mynd i weld gymaint a dwi'n gallu siarad efo gymaint o bobl a dwi'n gallu. A peidio trio troi'n yr un cylch saff yna. Felly, dwi'n gobeithio bod fi, a mae yna wastad lle i wybod mwy a ffindio allan mwy. Yn union, a ddysgu mwy yn difyr. Yr cwestiwn olaf dwi'n credu gallen ni ffitio mewn yw, mae'r ddwy ohonych chi wedi sôn am imposter syndrome. Beth yw tip Elen, beth yw tip mwyaf Elen i dod dros o hyn? Mae'n galed. Mae'n galed. Mae fe'n hynod, a gallech chi bod unrhyw le yn dy gyrfa a dal teimlo fe. Dwi'n teimlo'n aml, beth dwi'n neud yn hwn? A'n enwedig os oes yna rhywbeth ddim wedi mynd gystal, a dwi'n meddwl, dwi'n gallu neud e. Ond wrth gwrs bod ni'n gallu. Dwi'n nabod digon o bobl, sy'n ymddangos fel sy'n nhw'n gallu gwneud popeth, a ti'n gwneud, hold on, dwi'n gallu neud gystal o hwn bob blewyn, ond fi credu na ti dy hun yw'r peth. Yn union. A chi'n mynd i gael diwrnodau da, diwrnodau gwael, ond credu a ffydd a mynd amdani bob tro. Yn union. A chi'n synnu'ch hunan. Gallech chi ddim llwyddo sef bod chi wedi trial. A wedi methu weithiau. Yn union. Mae rhaid methu rhywbryd yn dod. Mae'n hawdd ennill y llwyddo. Sut ti'n codi a dal i fynd? Mor ysbrydoledig, dwi'n teimlo mor... joio siarad! Ysbrydoli, dwi'n mynd allan a gwneud hit it nawr. Yn union, dwi'n mynd i cadw gweithio ffantastig nawr. Ond diolch, siwt gymaint fes ni gallu siarad i ti. Mae'n neis newid o gweithio a trebod nôl yn yr egin, a diolch am rando, a diolch am cwestiynau, a cysylltu unrhyw dro. Absolutely. O, diolch yn pawb sydd wedi bod mewn cyswllt heddi a wedi ymuno â ni. Os nesaf ddau nôl fan hyn yn sôn am gwyliau ffilm gyda Nia Edwards Behir o Abertoir a hefyd Kelvin Guy o Gwyl Ffilm Gyfyrddin. Gobeithio gallech chi ymuno â ni na. Diolch yn fawr.